Esta tarjeta gráfica ni siquiera tiene 2 años y en teoría debería estar en muy buen, incluso excelente estado. Sin embargo, no lo está en absoluto. No es que esté dañada o descuidada. Por fuera, ni siquiera dirías que tiene algún problema. Incluso al jugar, al menos al principio, todo parece estar bien. Pero después de 5 o 10 minutos, los ventiladores empiezan a girar de manera amenazante y se quedan funcionando a altas revoluciones. Usted dirá, ¿qué quiere usted? Pues es una tarjeta potente. Siempre funciona así, tiene que funcionar así. Y yo digo que para nada. ¿Verdad? Aunque a veces puede parecernos así, porque la degradación de la pasta térmica o de los thermal pads no ocurre de la noche a la mañana. Es un proceso que normalmente dura varios meses y poco a poco nos vamos acostumbrando a ese peor comportamiento de la tarjeta. Por eso, no importa si tienes tu tarjeta desde nueva, si la acabas de comprar o incluso si planeas comprar una de segunda mano. Ni siquiera importa si es vieja o nueva, cambiar la pasta térmica o los thermal pads puede mejorar significativamente el funcionamiento, incluso en una tarjeta nueva. Porque, lamentablemente, los fabricantes a veces ahorran un poco en eso, solo basta con leer al respecto. E incluso si usan pads y pasta relativamente mejores, estos no son completamente resistentes al paso del tiempo. Y con el paso de las semanas, los meses y los ciclos de calentamiento se van secando, reduciendo así la eficiencia de la transferencia de calor. Simplemente es el desgaste del material. Y así como debemos cambiar el aceite en el motor de un auto, también debemos reemplazar estos elementos. Ahora prepárate, porque vienen los detalles. Antes de cambiar la pasta, el procesador gráfico de esta tarjeta, que en realidad está bastante bien cuidada, tenía 76 grados Celsius, pero el hotspot, o sea, el lugar más caliente, mantenía un hermoso valor de 3 cifras. Así es, más de 100 grados Celsius. ¿Cuánto de os? Como te puedes imaginar, los ventiladores estaban pidiendo ayuda a gritos. Después de realizar la operación que quiero enseñarte hoy aquí, las temperaturas bajaron a 64 y 77 grados, respectivamente. Como te puedes imaginar, el ruido de los ventiladores también bajó a un nivel que ni siquiera recuerdo desde que era nuevo. La cantidad de cuadros por segundo en los juegos también aumentó. Por eso, este es un material obligatorio para cualquier persona que tenga una tarjeta gráfica dedicada. Ya sea nueva o vieja, no importa. Te habla Powell y estás viendo el canal TechManiac HD. Te invito. Este material lo puedes ver gracias al apoyo de la plataforma GVG Mall. Es una tienda especializada enorme. Se especializa en claves para juegos de PC, Xbox, PlayStation e incluso Google Play. Aquí puedes conseguir prácticamente todo, desde tarjetas de regalo para Steam hasta software como Office o Windows. Si todavía batallas con ese molesto mensaje recordándote que necesitas activar, entonces visita ahora el enlace que está en la descripción. Recibirás la clave que compraste en unos minutos y solo tienes que pegarla en la configuración de activación. Esto no solo legalizará tu versión del sistema, sino que también te permitirá actualizar a Windows 11 sin problemas. Activarás el paquete de Office y lo asignarás a tu cuenta, de una manera igual de sencilla, y con el código TMHD obtendrás un 20% de descuento adicional que durante diferentes fiestas y eventos puede aumentar hasta un 30%. Deja de pagar de más y visita la página ahora mismo. En este episodio nos ocuparemos de restaurar el antiguo esplendor de las tarjetas gráficas, aunque realizaré esta operación usando como ejemplo una RTX 3090 proveniente de la marca KFA2. Sin embargo, no importa qué tarjeta tengas tú, los pasos son casi idénticos en todos los casos, y me esforzaré. Vale la pena realizarla de tal manera que también tú puedas llevar a cabo esta operación sin complicaciones ni dificultades. Antes de realizar el procedimiento, vale la pena anotar los parámetros de funcionamiento de la tarjeta gráfica, que después podrás comparar. Juega un juego que te guste o trabaja un momento en el programa que normalmente usas. Anota no solo la temperatura del procesador gráfico o la velocidad de los ventiladores, sino también datos como cuánta energía consume la tarjeta. La temperatura del hotspot de la GPU y del hotspot de la VRAM solo la encontrarás en modelos más recientes. La velocidad de los ventiladores en el gabinete o la temperatura en la habitación también influyen en el rendimiento de la tarjeta, así que también vale la pena anotarlas. Pero eso es solo si realmente quieres analizar y comparar todos los datos después con detalle. Si quieres hacerlo a fondo, también anota la frecuencia del procesador gráfico o calcula el promedio de cuadros por segundo alcanzados. Si tu tarjeta funciona notablemente más ruidosa o tiene momentos en los que los ventiladores aumentan significativamente su velocidad, entonces esto es para ti. Basta decir que después de realizar la operación, manteniendo los mismos parámetros de funcionamiento, la temperatura en el hotspot bajó 25 grados e incluso en algunas aplicaciones hasta 30 grados.
Aunque aquí nos enfocamos en la tarjeta gráfica en sí, por formalidad y por el tema de este material, también debo mencionar la necesidad de mantener la limpieza tanto dentro como fuera del gabinete. Recuerden que al aspirar, también deben pasar la boquilla adecuada por las entradas de aire, los filtros antipolvo y los propios ventiladores de la computadora. Tal vez no sea necesario aspirar el interior tan seguido, pero de vez en cuando limpia al menos por encima los ventiladores de la tarjeta gráfica, del procesador, y no te olvides de la fuente de poder. Ahí también se acumula polvo, que con el tiempo se convierte en una gruesa capa que calienta los componentes. Aspirar es una tarea que realmente deberíamos hacer de vez en cuando, aunque mantengamos nuestro equipo en un estado y limpieza relativamente buenos, la tarjeta gráfica en sí requiere aún más atención. El hecho de que aspiremos bien o incluso soplemos aire comprimido desde afuera no significa que eliminaremos el polvo por completo. Como puedes ver, el polvo sigue pegado alrededor de los ventiladores y en las propias aspas, lo cual puede no ser tan grave, pero lo peor es que también se adhiere a las aletas, lo que sí afecta negativamente la capacidad de disipar el calor. En este video les mostraré cómo limpiar el sistema de enfriamiento para eliminar el polvo incluso de los lugares más difíciles de alcanzar. Sin embargo, eso es solo de paso, ya que el tema principal de este episodio es el cambio de la pasta térmica y el pad térmico, así que vamos a ponernos manos a la obra. Prepara un espacio adecuado y las herramientas necesarias. Los enlaces al equipo que te puede ser útil para realizar este procedimiento, como la alfombrilla antiestática, la lupa con luz, el alcohol isopropílico, la pasta térmica o los pads térmicos de diferentes grosores, los encontrarás en la descripción de este video y en el comentario fijado. Para los que prefieren ser más precavidos, también dejaré ahí un enlace a guantes de látex, aunque personalmente no me gusta trabajar con ellos. Sin duda, es muy importante elegir el destornillador adecuado o la punta correcta que se ajuste perfectamente a los tornillos de tu tarjeta. Al final, no quieres dañar ni lastimar nada, y como resultado, hacer imposible desmontar la tarjeta después por usar un destornillador que no encaja bien. Por eso, en la descripción dejaré un enlace no solo a mi pequeño y práctico set, sino también a uno más grande y mucho mejor. Antes de empezar a desarmar cualquier cosa, observa cuidadosamente cada centímetro de la tarjeta buscando tornillos, tanto pequeños como grandes. Estos pueden estar ubicados no solo en la parte trasera, delantera o en algún lugar del medio, sino también en el soporte, y aunque no siempre es necesario quitarlos para acceder al interior, ya que depende de la construcción, es mejor quitar algunos tornillos de más que uno de menos. Así que date todo el tiempo que necesites para analizar y planear tu acción. Algunos ventiladores están atornillados a la cubierta o al propio disipador, y realmente vale la pena quitarlos primero, porque durante las maniobras y al girar la tarjeta varias veces existe el riesgo de dañarlos. Si lo agarramos mal, el dedo puede apoyarse demasiado en la aleta y, aunque el plástico de buena calidad no se romperá, el que está hecho de material de baja calidad o que ya tiene varios años sí puede romperse fácilmente. Así que tengan cuidado con los ventiladores, porque incluso si no se rompen, doblarlos también genera demasiado estrés en el eje del motor eléctrico, lo que puede llevar a que se dañen, tal vez no de inmediato, pero con el tiempo contribuirá a ello en cierta medida. Los ventiladores, por supuesto, son elementos que se desgastan y se pueden reemplazar sin problema. Incluso sin nuestra intervención, pueden simplemente dejar de funcionar, pero por suerte, conseguir un nuevo juego de ventiladores para cualquier serie popular de tarjetas es totalmente posible. En el caso de la RTX 3090, que es en la que nos basamos hoy aquí, desmontar los ventiladores o incluso toda la cubierta no es nada fácil al principio. Los tornillos están en el centro, y incluso con un mango de destornillador relativamente delgado, el ángulo de ataque es demasiado amplio para aflojar un tornillo bien apretado sin dañarlo. Por lo tanto, me veo obligado a comenzar el procedimiento, desmontando el backplate, es decir, la placa trasera que protege la parte posterior de la tarjeta. Como siempre que desarmamos algo un poco más complicado, recordemos verificar la longitud de cada tornillo y clasificarlos en los lugares destinados para ello, manteniendo el orden. Esto nos facilitará mucho el montaje posterior. De paso, también voy a aflojar los tornillos que sujetan el disipador al procesador gráfico. Recuerda primero aflojarlos un poco en diagonal y luego irlos quitando poco a poco. En teoría, esto reduce la presión de manera uniforme en cada lado del procesador de silicio, que después de todo es realmente frágil. Aunque en este modelo está protegido alrededor por un anillo cuadrado de metal, de todos modos conviene tener ese mismo cuidado. Volviendo a la placa trasera, normalmente cumple una función estética y en construcciones más pesadas también sirve como refuerzo. Pero en la RTX 3090, este sólido pedazo de metal también cumple la función de disipar el calor de la memoria VRAM. Como pueden ver, en este modelo en particular, quitarlo requiere un momento para averiguar cómo hacerlo.
Al levantarlo, vemos que parte de las almohadillas térmicas se quedó en la placa trasera, otra parte sigue sobre los chips de memoria y otro pedazo se rompió y quedó deshilachado. Por eso, cada vez que desarmamos la tarjeta, siempre debemos tener en cuenta que cambiar las almohadillas térmicas puede ser al menos recomendable. Aunque volveremos a este tema cuando la desarmemos por completo, ya que es del lado del procesador gráfico donde se encuentran la mayoría de las almohadillas térmicas. Sin embargo, para llegar ahí, tenemos que separar la placa PCB del sistema de enfriamiento, y eso significa que es el momento en el que debemos desconectar los cables de alimentación de los ventiladores o la iluminación RGB. Aquí también evitamos herramientas metálicas y afiladas. Es recomendable usar plástico para hacer palanca, aunque el mejor control lo tenemos con los dedos. Al mismo tiempo, la probabilidad de que algo se resbale y salga volando es mínima, así que si es posible, ayúdate con las uñas. En el siguiente paso, separa suavemente la placa de circuito impreso del disipador de la tarjeta. Recuerda sujetarla firmemente, porque en el momento en que se suelte la unión bastante fuerte de la pasta térmica y las almohadillas térmicas, puede saltar de repente. Aplicar menos fuerza al separar, pero manteniendo la tensión por más tiempo, también minimiza este fenómeno. Si en tu caso te cuesta separar estos dos elementos, asegúrate de no haber pasado por alto algún tornillo. Puedes intentar hacer un pequeño movimiento de giro hacia un lado y hacia el otro, pero recuerda que girar demasiado puede dañar las almohadillas térmicas. Otro método eficaz para debilitar la unión superficial es calentarla, ya sea jugando intensamente y desmontando rápidamente la tarjeta o calentando el radiador con una secadora. Después de quitar el sistema de enfriamiento, veremos lo que realmente compone la tarjeta gráfica. Esta es apenas un poco más grande que un sobre postal estándar. En el caso de la construcción que vemos aquí, el sistema de enfriamiento representa más del 90% del peso, y es en él donde ahora debemos enfocarnos, ya que quitar la placa PCB finalmente permite aflojar correctamente los tornillos de la cubierta con los ventiladores. Si tu gabinete está equipado con buenos filtros contra el polvo y además cuidas tu equipo, existe la posibilidad de que tu disipador luzca tan limpio como el mío. Aquí solo encontraremos el polvo más fino, pegado a las aspas de los ventiladores y alrededor de ellas, el cual se puede quitar fácilmente con un hisopo empapado en alcohol isopropílico. Sin embargo, si tu tarjeta no ha sido limpiada ni siquiera por fuera desde hace mucho tiempo, al desmontar los ventiladores podría verse más como lo que ves ahora en una de mis grabaciones antiguas, donde usé la tarjeta durante un tiempo sin ningún filtro en el gabinete. Este polvo es mejor soplarlo con aire comprimido o aspirarlo usando una boquilla especial con cerdas largas, lo que ayudará a remover la suciedad apelmazada y acumulada entre las aletas del disipador. De la misma manera, puedes limpiar las aspas de los ventiladores por la parte interna, pero durante esta operación no permitas que los ventiladores giren libremente. Las revoluciones demasiado altas pueden causar daños. Simplemente sujeta el ventilador para que permanezca en su lugar. Cuando el sistema de enfriamiento ya esté restaurado a un estado ideal, podemos volver al tema de las almohadillas térmicas y, como vemos, algunas de ellas se quedaron en el disipador de calor. Las almohadillas térmicas en mi tarjeta ya han estado en uso por casi 2 años y, como se puede ver, la almohadilla parece estar bastante seca. Esto no significa necesariamente que siempre, en todas las situaciones, tengamos que cambiar todas las almohadillas obligatoriamente. Al final, no son baratas y el trabajo que requieren es probablemente el mayor. Por eso, si todavía mantienen su elasticidad y parecen húmedas, como si estuvieran cubiertas de aceite, se pueden dejar un poco más. Aunque la decisión final te la dejo a ti, porque desde el punto de vista económico, cambiarlas no siempre puede ser rentable, especialmente si el fabricante usó almohadillas de mejor calidad, aunque a simple vista es difícil verificarlo. Sin embargo, yo consideré que, ya que la tarjeta ya cumplió con su trabajo, es un modelo de gama alta equipado con 24 GB de memoria GDDR6X, que sí, es extremadamente rápida, pero por lo mismo también es extremadamente caliente. Así que un cambio como ese estaría totalmente justificado. Si decidiste dejar las almohadillas viejas, puedes saltarte este paso, aunque ya que tienes todo desmontado, vale la pena medirlas. Por si acaso en el futuro quieres cambiarlas, así ya sabrás cuántas y de qué grosor necesitas. Para eso, despréndelas de la superficie. Si las almohadillas ya están desgastadas y secas, puede que este procedimiento sea un poco más difícil. De ninguna manera las levantes con un desarmador u otra herramienta metálica, porque podrías dañar el propio módulo de memoria. Con mi tapete azul, cuyo enlace encontrarás en la descripción, venían incluidos varios tipos de herramientas de plástico, diseñadas precisamente para hacer palanca y desmontar. Yo voy a usar una de ellas, aunque tú puedes usar una púa de guitarra o algo similar. Después, mide con un calibrador el grosor de todas las almohadillas térmicas. Sí, de todas porque no siempre tienen el mismo grosor.
Incluso medio milímetro de diferencia puede hacer una gran diferencia. De mis mediciones resultó que todas las almohadillas en los módulos de memoria tienen 1,5 milímetros, pero con una presión mínima fácilmente bajan hasta 8 décimas. Por otro lado, las que absorben el calor de la sección de alimentación tienen 1 milímetro cada una. Entonces, ¿qué almohadillas y pasta deberías elegir para el reemplazo? Les voy a ser sincero, me gusta mucho experimentar con diferentes soluciones, tanto más baratas como más caras, lo cual es fácil de notar en mi contenido. Sin embargo, aquí me decido por una solución comprobada. Quizá en el futuro haga un video probando diferentes pastas y pads en la tarjeta gráfica, así que suscríbete al canal, pero por ahora elijo algo que quizá no sea lo más barato, pero sí algo bueno, si no es que lo mejor. Por supuesto, estoy hablando de la solución de Geleat, o como algunos prefieren decir en español, Geleat. Su pasta GC Extreme ya ha demostrado su excelencia en varias ocasiones. Y lo más importante, según mis pruebas, después de 1 o 2 años, la disminución de su conductividad térmica es absolutamente mínima. Lo cual no se puede decir de muchas otras pastas, que pueden perder sus propiedades incluso después de unas pocas semanas de haber sido aplicadas. En cuanto a los pads, también me quedaré con la misma marca, eligiendo el producto GP Ultimate, que se caracteriza por una conductividad térmica de 15 W por EMK. Un poco más baratos son los pads GP Extreme, con una conductividad térmica más baja de 12 W. La mayor diferencia entre ellos es la dureza y qué tan fácil o difícil es comprimirlos. La mayor conductividad térmica de los pads GP Ultimate tiene el costo de que son más difíciles de comprimir que los GP Extreme, y eso es bastante importante, especialmente en las tarjetas gráficas. Si usamos un pad demasiado delgado, no habrá contacto, lo cual se explica por sí mismo. El uso de un pad demasiado grueso y difícil de comprimir puede alejar el disipador térmico del procesador gráfico, lo que sin duda afectará negativamente sus temperaturas. Y como normalmente se recomienda usar un pad un poco más grueso de lo que indica la medición, vale la pena que tú también consideres un GP Extreme un poco más grueso, teniendo en cuenta que se comprimirá ligeramente más que el GP Ultimate. De hecho, conseguir de una vez 2 grosores de pads puede ahorrarte problemas. Todos los enlaces a los pads organizados por longitud y tipo los encontrarás en la descripción y en el comentario fijado. Pero antes de pasar al paso de cortar y pegar los pads, primero debemos preparar adecuadamente la superficie. El núcleo del procesador gráfico, así como sus alrededores, estarán manchados con la pasta térmica vieja. Comencemos por ablandarla usando una toalla de papel empapada en alcohol isopropílico. El enlace al adecuado también está en la descripción. No usen papel higiénico, ya que es demasiado frágil y se deshace muy rápido. De esta manera, retiren la pasta, pero solo del centro del procesador. Tengan cuidado con los bordes, ya que al pasar la toalla pueden dañarlos. La limpieza precisa del GPU es mejor hacerla con un hisopo de algodón empapado en el mismo alcohol. En realidad, la superficie del procesador es lo más importante aquí y debe quedar impecable. Que quede un poco de pasta vieja entre los condensadores no es gran cosa, no pasará nada. Por supuesto, lo que se pueda quitar fácilmente, hay que quitarlo, pero no hay que obsesionarse. Sacar la pasta de entre los condensadores no es nada fácil, y si presionas demasiado fuerte, podrías dañarlos. Cuando el procesador gráfico ya esté relativamente limpio, retira con cuidado los pads viejos. En mi caso, las almohadillas de los MOSFETs de la sección de alimentación ya estaban demasiado recalentadas y, como resultado, también secas, así que no pude quitarlas con gracia. No importaba desde qué lado intentara, se desmoronaban mucho, lo que me convenció aún más de que pedir y cambiar los termopads fue una buena idea. Limpiar todo eso me tomó varios cuartos de hora y fue como raspar con una espátula de plástico. Limpiar 24 módulos de memoria fue mucho más agradable usando una lupa equipada con un aro de luz LED. Sí, limpiar los MOSFETs sin eso habría sido realmente un gran desafío, especialmente durante la noche. Vale la pena verificar si no hemos pasado por alto algún pad pequeño, porque a veces sucede. Cuando todas las superficies estén libres de sólidos, límpialas con una toalla de papel con alcohol isopropílico o con un hisopo de algodón. No olvides limpiar y quitar los pads también del disipador térmico. Es fácil pasarlo por alto si te concentras completamente en la propia PCB. Por otro lado, si hay polvo en la propia placa de la tarjeta, no lo limpies con ningún trapo ni papel. Para eso, usa un cepillo antiestático. También puedes usarlo para limpiar el soporte donde están las salidas de video. El enlace al cepillo adecuado, que no dañará el equipo, también está en la descripción. El proceso de recortar los pads a la medida es tedioso y requiere concentración, pero para ahorrar un poco de tiempo y no desperdiciar los costosos termopads, vale la pena tener un plan de acción sensato desde el principio. Como puedes ver aquí, estoy midiendo la sección de 4 módulos de memoria que están ubicados en una sola fila, pero hay 4 secciones con las mismas dimensiones, 2 al frente y 2 atrás.
Además, tengo dos secciones iguales de 3 módulos en fila y uno individual. De esta manera, puedo cortar 6 tiras del mismo largo, de las cuales 2 las recorto al tamaño de un módulo, más 2 tiras diferentes para la sección de alimentación. Un cúter y una tabla para cortar nos ayudarán a hacer los cortes adecuados. Las almohadillas que estoy usando aquí tienen un plástico delgado pegado en ambos lados, por el cual pasa fácilmente el cuchillo afilado. Gracias a esto, podemos cortar y ajustar todo sin necesidad de pegar, rasgar o dejar grasa de los dedos en las superficies recién limpiadas. El proceso de pegarlo es mucho más agradable. Con un cúter para papel tapiz, o mejor aún, con unas pinzas, retira la protección transparente y pega los pads en todos los módulos de memoria y las secciones de alimentación que lo requieran. Teniendo los pads aún protegidos, puedes aplicar la pasta térmica fresca sin preocuparte de ensuciarlos o dañarlos. Aunque intenté extenderla usando la espátula que venía incluida, no me fue muy bien. Definitivamente prefiero la espátula Jelly Gelida, que es más suave, mucho más grande y ancha, incluida con la pasta de 10 gramos. De esa es de la que dejaré el enlace en la descripción. Fue con esa espátula con la que extendí una capa uniforme y lo más delgada posible sobre la superficie. Ahora quitamos la protección superior de los pads con las inscripciones. Esta parte anuncia que ya casi terminamos la operación, pero aún no bajes la guardia, porque todavía hay momentos en los que puedes cometer un error, como el que yo cometí aquí. ¿Quién de ustedes va a escribir ahora en los comentarios en qué consiste mi error aquí? Sé honesto y sincero, sin adelantar el video. Este es el momento para que pauses y vayas a la sección de comentarios. 3, 2, 1, ¿listo? Entonces ahora te explico. Una placa PCB bellamente preparada y renovada, con pasta fresca y nuevas almohadillas, se dirige hacia un disipador térmico igual de limpio y listo. El pesado disipador está abajo. La placa viene desde arriba, todo según las reglas. Pero, ¿dónde demonios quedó la cubierta con los ventiladores? ¡Oh, cielos! Como recordarán, la placa bloquea el acceso adecuado a los tornillos. Ese, llamémoslo detalle, me costó repetir la misma operación una vez más. Sí, junto con quitar esa pasta térmica fresca, aunque ya estaba movida. Tuve que aplicar una nueva otra vez, lo cual hice con dolor y ya en altas horas de la noche. Por mi dedicación y preocupación por tu bienestar, solo te pido un buen like en este video y un comentario. Así, solo por las estadísticas, ya que ayudan al algoritmo de YouTube a entender que el contenido vale la pena recomendarlo a otros. Pero sigamos adelante, suponiendo que la cubierta con los ventiladores está donde debe estar. Al bajar la placa PCB, colócate sobre todo el conjunto y a través de los 4 orificios, trata de hacer coincidir los orificios de los tornillos de montaje. Baja la placa muy despacio y con cuidado. Un ajuste mínimo, como mover o girar 1 milímetro, todavía es totalmente aceptable, pero si no alineas los tornillos con los lugares para ellos, tendrás problemas. Si levantas la placa después de que se haya enfriado, lamentablemente tendrás que limpiar la pasta del procesador gráfico y del disipador y volver a aplicar la pasta. Al menos si queremos hacer la operación correctamente. Los tornillos que sujetan el disipador al procesador gráfico primero los atornillamos en diagonal y luego, lentamente y también en diagonal, apretamos cada uno de los tornillos. De esta manera, la fuerza de presión se distribuirá de manera uniforme. Conectamos todos los cables que desconectamos antes y colocamos el backplate en su lugar. Después de insertar la tarjeta gráfica, no olvides conectar el cable al monitor. El mensaje de sin señal haría sudar frío hasta al más valiente. Después de encender la computadora, observa constantemente las temperaturas. Mira cómo suben y cómo se comportan los ventiladores. Estos pueden no girar al principio, pero eso es porque la temperatura es mucho más baja que antes. Pon algo ligero, por ejemplo YouTube en 4K y sigue observando. Después prueba la calidad en los juegos, también manteniéndote atento. En caso de que algo no esté bien, te puedo decir que las temperaturas demasiado altas del procesador gráfico suelen indicar que las almohadillas térmicas son demasiado gruesas. Temperaturas demasiado altas en la memoria. VIRA pueden ser señal de almohadillas térmicas demasiado delgadas y diferencias demasiado grandes entre la temperatura del GPU y el hotspot pueden significar una mala distribución de la pasta térmica. Así que veamos cómo se presentan los resultados antes y después de realizar la operación. Jugar Cyberpunk 2077 en resolución 4K con el trazado de rayos activado ahora es muchísimo más agradable. La temperatura de la GPU bajó quizás solo 8 grados, pero el problema antes era el hotspot, cuya temperatura ya se redujo en 20 grados. VIRA subió 2 grados. Pero la razón de esto es que, como antes, debido al sobrecalentamiento del procesador gráfico, los ventiladores de la tarjeta giraban a una velocidad de hasta 2300 revoluciones por minuto. Después de esta operación, la velocidad se estabilizó en 1850 revoluciones.
Así que, queriendo comparar los resultados en igualdad de condiciones, configuré los ventiladores manualmente a la misma velocidad, lo que demostró que no solo el cambio de la pasta térmica, sino también el cambio de los pads, logró el resultado esperado. El procesador gráfico bajó de 76 a 63 grados, el hotspot de 99 a 74 y la memoria de 82 a 77.6. Aquí, por favor, echen un vistazo a los resultados de la prueba realizada con el programa Furmark. Debido a una temperatura un poco más baja, el sistema automático mantuvo frecuencias más altas en el procesador gráfico, lo que obviamente resultó en un rendimiento ligeramente superior. Podemos llegar a la conclusión de que la operación valió la pena incluso en esta tarjeta de menos de 2 años. Si tú tienes una tarjeta más antigua, la ganancia porcentual puede ser mucho mayor. Por supuesto, eso no es todo lo que puedes hacer para optimizar completamente el funcionamiento de tu tarjeta gráfica, ya que para prolongar su vida útil y además reducir la cantidad de calor que genera sin perder rendimiento, deberías hacer undervolting, lo cual ya no requiere desmontar la tarjeta y es una operación que podrás realizar sin problema con mi guía. De hecho, explicaré todo en el siguiente material, que estará dedicado a eso. Recuerda suscribirte y visitar la página www.techmaniacht.pl para no perderte ese episodio. Cuídense, adiós.